kita for any eventuality. Maski nga ni po kita nagkaigwa kito MC evacuation, tanganing di kitang rescue at the height of the typhoon, pero pinag-andaman tamang po giraray sa Data Arab. Ang mga possibilities po baga. So igwa po kami kita digding mga rescue teams from the Coast Guard, sa Legazpi City Fire Station. Opo. Iyo. And then, saro ko sa pinagmitingan kanina is already that of early recovery for tomorrow. So pinagtukar na po duman kung ano ang mga diskarte, kung paano kita makabutwa diraray for the eventual damages can be occurred, lalo na yung paglinig po sa environment. So city engineering po, nag-andam naman para kaini, tanganing ready na po sinda for deployment sa aga. Yun. So at least, Ma'am Ladi, very encouraging ang sitwasyon tangon yan, pati sa tuyang pagpa-evacuar, sa indong assessment na-attain sa tuyang objective tabi, Ma'am Ladi? Yes po, na-attain po, na makapag-evacuar kung bako ugabos, majority of the vulnerable population who are located in areas that are high risk to 5 hazard. Yun po inis pinag-andaman ta, 5 hazard brought by the typhoon, which are storm surge, dahil kang strong wind, ini po kasi impacted kang strong wind sa mga harong na made of light materials. And then yung epekto po kang uran, which are flooding, rain-induced landslide, and even lahar. So 5 hazards po ang pinag-andaman ta. Actually po, nagkulang nga ni kita sa evacuation center dahil plano kang city for evacuation is only that of single hazard. So igwa man po kaming learning sa ngunyan that we should already consider planning for complex hazards or multiple hazards happening at the same time. So nagkulang kita kay evacuation dahil sa iba naka-assign digdi, igwa man naka-assign sa iba, maraysa na po ta nakakuaman kita kay mga additional facilities to be used. So na-utilize na po sa ibalong sentrong for recreation, so mga surplus kang ibang barangay, and pinagbukasan man po so expo center duman po sa Legazpi City Convention Center. Opo. So, Ma'am Ladi, nakahurong ko si Mayor Attorney Pido Garbin Jr. Ang taramon niya is almost half of the population kan Legazpi na evacuar tabi. Pigadangog ko kasubago so sa imong pinagdi-discuss, complex hazard ito, complex disaster. Ano po ini, Ma'am Ladi? Pwede tanang gibuhon na template sa mga masunod pang bagyo tabi? Dahil tamang pigagad na magkaigwa ng bagyo? Opo, actually po, as an effect, papakarayon ni po so assignment of evacuation centers. Kasi hindi na siya tugma sa needs of the present time. Yun. So, yun po yung magkakaigwa po kami redesigning, replanning ng mga allocation of evacuation centers sa lambang barangay. Okay, so BU man po pala, sir, nag-open man kan sa indang mga classrooms to accommodate some of our evacuees, especially those located among the EM's barrio barangay. So, pasalamat man po kami sa BU that they opened their doors to those who are in need at this time. Okay. Ma'am Ladi, baka magkampante na yung ating mga evacuees. Ano ang sistema tabi kan sa indang pag-decamp if ever? Sararuan uniform lang, makumand lang kamo tabi, over? Okay. Number 1 po, igwa po bagang pigpataas na adviso na igwa kitang curfew. Igwa kitang curfew. Kuon po kang alas 7 kanina and until lifted. So this curfew will be lifted until such time that we have determined that it will already be safe for all evacuees to go back to their houses. And number 2, of course, we will base our decisions on the latest bulletin of Pag-asa. So kung magtarampo si Pag-asa na wala ng
direct effect pa to ang bagyo, then we will assess. Iilingon taman po sa mga aragihan ninda pabalik sa indang harong kung it is already safe for them to go back. Yun. Magayon ini Ma'am Ladi, ining pag-imponer ning curfew sa mga masunod, pwede ta na ining gibuhon man na template ano? Opo, opo. Yun, very good, very good. Okay, di kung igwa ka pang gustong ipangapudan tabi sa mga taga Legazpi, go ahead tabi. Nangapudan po ako sa Gabos, lalo na po sa Gabos na evacuees. Halaton pa po ang abiso kang local authorities for the timing of their decampment. Kasi po ang tendency po, pag naaraman na wala na sa bagyo, nagsasara diri ng mag-uruli. Dait ako ini dapat pagdiduhon. Dapat po sunodun ta ang right timing for going back to our houses. Tangaling ba po kitang malibong? Organized po. Organized kitang nagpasiring sa evacuation center. Organized man po kitang madicamp. Iyon. Salamat Ma'am Ladi. Ingat ka mo dyan sa command center tabi. Okay po. Salamat din po. Thank you. Thank you so much, Tabi. Madam, Engineer Ladi Asor, Tabi Pani. So, yan ang mga update na digdi. Tabi sa Command Center, banda ng grupo, Alarmario. Thank you. Salamat pa ding alali dyan sa command center kan Legazpi City Disaster Risk Reduction Management Office. Kasabay si Madam Ladi Asur ang chief. Balikan ta si Pading Jomar Bien sa oras na 10 minutos bago mag-alas 10. Pading Jomar sa First District, ano nang sitwasyon dyan? Go ahead. Salamat Pading Pio, malilipot manggirare location ko. Mauran-uran na Pading, bako na ining so darakan paros bagata na. Oho. Nagbubulos na pero bako pang makusog. Pero so ordinary yung oran lang ini na daing bagyo. Pero bako nang arab kasubago na dardar sa nakang paruso tubig. Ini maski din paros nagbulos na ang uran. Pero minakusog biglang paros ba de? Yan. Nagpo nung so mati mo baga pero huyup-huyup tapos biglang minakusog. Nakikigan niya ko may nagralagapak na siguro kung ano daw itong ibinadol o ano iyan itinalbo. So iyon na sitwasyon which means kumpara ka sa bago pag laob ko medyo nagkukusog siya. Medyo nagkukusog ang uran and paros kumparado ka sa bago. Hiling ko mandigde sa date na liwanag kan mga solar lights na mayro-iro na ang mga kahoy. Ang mga ponggang kahoy medyo mayro-iro na. Ang tama kang paros sa kuya payo hanggang bitis, may tama na ang paros. Matindi. Gustong sabihin, sarama na ang tama kang paros. Pero bako pa man siya kakusugan, ang sustained wind niya, kumbaga, maluyahon man lang, kaya lang minabigla sana. Biglang minaabot sa ng paros, then wala naman, nakikiagi man sana, ang makusog na paros pa rin tiyo. Pabugso-bugso. So, yan, ang bugsong paros, minabigla sana. Pero bako man that strong na pwede kang italbo. Kaya mong, maski bugsok kay paros, kaya mong sustiniran kung nakatindog ka sa tinampo. Bako pa siyang makusugon. Hopefully din na magkusog. Sana ini na lamang ang pinakamakusog. Brown at pamang ginaridigdi. And sa kanmaramang ko, nag-automatic trip so NGCP dahilan nga ni kan bagyong Pipito. I don't know kung anong gusto sabihin kan, pero so pinaluwas na abiso kan NGCP, automatic trip of Sinda dahilan sa bagyong Pipito. Yes. So, sana daing madistroso para itong automatic trip magbalik tolo sa trip off, magbalik tolo sa aga pag lapwas kan Pipito. May uminaging buksong paros pa rin Pio. Yan, nag-group man. Actually, kasabago na ini, ngunyan ko sana na, abang nag-report ako, ngunyan sana may nag-group na.
Garo pakusog ini, pakusog na. Naghagrob na sa may itaas na parte ko. Mhm. Ayan, so baka makusog pa ini, pero sana dahil naman magkusog yung kito da. Tabayan ng sana tabi pa di Pio, sa padagustang imo-monitor ini, and mapaluwas kita ki informasyon. Yes. Ali di sa Banuan kan malilipot, Jomar BN DCGB. Salamat kumpadreng Jomar, hali dyan sa 1st District Albay, sinyal numero 4 kan bagyong Pepito. Igwa ka pading nal ding mga hanap buhay. Ay, si Joshua pala naka-standby. Pagod ako si pading Jomar ay pa yan. Si Joshua naka-standby pa. Joshua, good evening. Go ahead. Yes, good evening, Sir Pio. Good evening sa mga parantabay. Nagpapuo na tabi, Sir Pio. May mga patana na doon in Paros na namamati kita tabi, Sir Pio. Digdi sa syudad kan Legazpi. Mantang kumbaga nag-iitaas. Ining si bagyong si Pipito. I-estimate ko, Sir Pio, may interval ang kada doon ki Paros. Mina sarong huyop na makusog tabi, Sir Pio, and mga 30 seconds to 1 minute ang sunod naman, minapahingalo kisiring kaya na minuto, and saka naman susundan kisarot naman na makusog na doros kan na Paros tabi, Sir Pio, although bako pa man masyadong makusugon, pero mas makusog-kusog kayo ni kumpara sa namati takasubagong mga uminaging minutos. And ang uran, na Oran Sir Pio, minahuraw, oran na sitwasyon digdi sa lawas kan sentro kan Legazpi, pero medyo nagkusog-kusog na ini kumpara kan uminaging oras na namamati tatabi, Sir Pio, digdi sa lawas. Kada nga doon na Paros, medyo natatanyog ang mobil tabi, Sir Pio, na unig ito nakakaparada sa tahaw kay ning duwang gasoline pump bagadi sa sea oil sa may Bilamor. Oho. Kada pag Paros tabi, Sir Pio, na mati natatanyog na auto, kaya medyo namati na medyo nagkusog-kusog na talaga ini kumpara sa namati takan uminaging oras. Siguro dara na ini kan pag sakat pa kaining si bagyong Pipito na patagos na nagidistroso duman tabi, Sir Pio, sa mga munisipios kan Catanduanes, kaya masasabi na talaga na although kasubago medyo good news alagad susugay sa pahayag ni Sir Jim kan Pag-asa dahil pa pwedeng totalmente kitang magkampante uda magkalma tabi, Sir Pio, sa araw kay ning sitwasyon. Medyo may mga namamati na kita ng patana kan doon kan Paros dara kay ning si bagyong Pipito digdi man, Sir Pio, sa tong lokasyon sa Bilamor digdi sa syudad kan Legazpi. Roger. Yan tabi, Sir Pio, ang dagdag na istorya pantang kitang padagos na nakatabay, nakamonitor sa pagdrangi kay ning si Pipito. With Boy Joshua Bino, BCGB. Salamat, Joshua, kasabay si Boy dyan sa Mobile. Yan, nasa Aleco Power pa kita padingnal, no? Aleco Power, sige. O igwa ka dyan padingnal, tabi. O oras yung pirata kita, mamay go-out mo man ako, and then mawaltaan sa tuwing special coverage kan DCGB AM asin kang 97.1 OK FM. Orasyo Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo, kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay, kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan namamatean mina
ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. B729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medikal. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Dain matitang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahit ang atang lahat kong Joey Salceda. Albay ahead ang at lahat, oh. Albay ahead ang at lahat, oh. Kong Joey Salceda. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumika sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag.
Bicolandia, ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO. Nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kWh. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Heroes, laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Sige po, kasabay dyan ang 97.1 OKFM. Ini po ang DCGB Typhoon, Super Typhoon Pipito Special Emergency Coverage. Broadcast niya to sa pangarangkan pag-iribata dyan sa 97.1 OKFM, CSM Sugar, DJ Toyang, si Nonoy Palaboy, Don Emilio Nario, si Tata Boomer yan, tapos si Tata Romar, ang duty ko niya na, siyempre si Chief Adrian, and si Pading Nald, ang kapartner ko niyan sa technical man, and si Jerome sa IT, si Madam siya, buhay na buhay. Buda si Angel na, okay, si Jen na Matthew Balyaran. O may linog man ang gadtabi sa nito yung epicenter, magnitude 2 more or less may linog na nangyari. Tectonic po ini, bako ining volcanic tectonic. May bagyo na, may linog pa. Ay nako. Sama nito. Sige tabi now iko kita digdining save na artikulo tabi hay na ito. Sandali lang, mas mari itong kunyanta. Sandali yung intensity pala, intensity 2
ang namatian digdi sa Legazpi. Pero yung sa epicenter, yung persa sa sentro mismo kan linog, 2.1 ang magnitude. Yan, sama nito ini. So linog kaso bago. Okay, hay nito so save tang istorya. Anitabi ano. Nagpapararapot kita na sunod-sunod ang bagyo. Ano? Yan. Hali ini sa CNN Climate. Tabi ano? CNN Climate. 4 storms churning the West Pacific at the same time mean more bad news for the Philippines. Sabi ini kan CNN Climate. Apat daang bagyo. Yun na ini, surunod-sunod na bagyo. Churning, gusto sabi yung nagrarapado, naggigiling dyan sa Pacifico, West Pacific. At the same time, gustong sabihin, more bad news din sa Pilipinas. Sinurat ini ni Helen Regan, Robert Shackelford, and Yumi Asada, CNN. Yan. Kan Nobyembre 13 ini pinagsurat kanakaging Webes. Nariparo na ini kan ibang nasyon, CNN, 4 na bagyo sunod-sunod sa Pilipinas. Sabi digdi, 4 separate storm systems are churning their way through the West Pacific simultaneously. A rare occurrence resulting from warmer oceans that threatens to bring more misery to the storm-weary Philippines. 4 daang magkasunod-sunod, mag-iba-ibang bagyo. Ang yaon dyan tataririk sa West Pacific, sunod-sunod, simultaneously, sarabay-sabay. Rare occurrence, pambihira ang occurrence ini. Na-record na kang international community, pambihirang occurrence na nagresulta dahil sa mainit na oceans, iyan na kadagatan na dakulaon. Yan. Okay na. Nadali so pag-abot pati on air. Di pa da gusta. Iyan da rare occurrence, pambihira. Namin na patakot sa dati ng pigbubumbahan ng mga bagyong Pilipinas. Yan. It is the first time that 4 named storms have existed at the same time in November since records began in 1951. Japan's Meteorological Agency confirmed to CNN. Maski so State Weather Bureau padingnal kan Japan pinagkonfirmar na this is the first time 4 na sunod-sunod na bagyo sa sarusan ng instance November magpuon kang 1951, sabi kan Japan Meteorological Agency, Weather Bureau ini kan Japan. It's also the first time in 7 years that it has happened in any month. Kainut-inuti da sa laog ning 7 taon na nangyari ini sa laog sa nanin sarong bulan. Sabi digdi, satellite images from the Joint Typhoon Warning Center show
the 4 storms spanning the vast West Pacific Basin from Vietnam to Guam. Pinag-describe lang so nahiling o bagyong nag-develop ka ultimo nga ining si Pepito. Yan haliin yan diyan sa kunyan sa West Pacific Basin. Yun na ini so si Marcy, si Nika, ining si Usagi buda si ining si ini si Pepito nga ni. So apat na surunudam. Sabi digdi, the Philippines is struck by multiple storms annually, but the relentless pace of successive typhoons in the last month has complicated recovery efforts and thousands of people remain in evacuation centers. Pinag-agyan madatala kita nin mga bagyo pero ining nangyari, relentless pace of successive typhoons, mas lalong nagkomplikar dakan recovery efforts ta inagyan pa sa nagkan bagyo, malaog na naman sa saro. Dahil pangani nakaka-recover duman sa mga nakaaging bagyo, igwa na naman. Okay. Typhoon Xinjing o kaya Yinxing hit the northeastern Philippines kan Huwebes, with winds equivalent to Category 4 Atlantic hurricane. There were no casualties reported but the storm brought torrential rain, storm surges, and landslides. So kainot-inot ining bagyo. After moving to the Philippines into South China Sea, Xinjing drifted toward China Sea. So Xinjing ini, so kainot-inot. Yan. And then, oni pa. The next day, sunod naman dahil ni si Toraji. Equivalent man sa Category 1 na Atlantic hurricane. Toraji. And then the Philippines is bracing for another major storm. It's third in 5 days. Iugun mo an. Tropical storm Usagi, yun na yan. So pigsundan ni Pepito. And then sunod na ini, fourth storm na nagsunod kay Usagi, ini ng Simanyi, ining Pepito. Super typhoon. It is unclear. Yun na po. Millions affected by successive storms. Yun na po yan. So sa relief na ini, typhoon fatigue, yan. Uni na, sa tuyang tanda na ocean temperatures have been historically warm. Mainit na ang mga kadagatan this year. And hotter oceans provide a huge source of energy for storms to strengthen and grow. Iyan na init kan Pasipiko. Iyan ang bitamina kan bagyo. Warmer oceans are being supercharged by humans burning fossil fuels. Environment cost they are also a major there are also major factor behind more significant storms appearing later in the year, and scientists say this could become more commonplace in the future. Mangyayari na din sa mga maabot pang aldaw. Kaya we brace for more tabi na mga araw kaining instances. Okay. Sir Pio, may need rescue daw sa barangay Ginubatan, Bato Catanduanes, Morier Ternate. Pinasok daw ng tubig bahay nila, madami evacuee sa bahay nila, pagkipabot sa LGU Catanduanes, wala daw sumasagot sa numbers ng LGU. Sige tayo, paabot na standby muna sa barangay Ginubatan, Bato Catanduanes, Moriel Ternate. Ipaabot na dyan sa authority kay dyan, apudan tamo na Bato Municipal Police Station, pinakaran ni dyan so sa tuyang contact dyan si Sir Renen, tiba ada nakamonitor kamo dyan, Ginubatan, Bato Catanduanes need rescue, Moriel Ternate. Yun ang problema kung dain ng signal duman tabi. Sige, baka dyan sa operation center, sa command center kay Boboy kailang ang problema pa pag nasa katahawan kan araw kaining bagyo, day po nin mangyayaring rescue dyan.
pag-araw kini hold on lang sa kunyan sa ining pinaka-safe na lugar tabi. O tay paabot ta sa kunyan sa kay Governor Boboy na mismo nakuha. Baka kunyan ini matabangan ta ini Governor Boboy nag-aapod tabi ako diyan sa command center sa Catanduanes. Go Boboy, good evening tabi. Opo, may nagpaabot sa muya digdinin na impormasyon naghahagad tabang sa barangay Ginubatan, Bato Catanduanes tabi nagpaparescue. So na-route so atop kang evacuation center. Barangay Bato, Ginubatan Bato, Moriel Ternate da atabi igo dumanin mga parang mga evacuees yata. May gari may na warang atop natangkasan ng atop ang evacuation center naman. Anyway, pa-forward lang tabi ang piyo tabi ko compile me and the moment magluwi ang paros ma-rescue kami. Opo. Sige, ipasa ko tabi duman sa number mo so text message tabi. Okay tabi, piya. Sige, lang ha. Sige. Okay. Sige, thank you so much. Thank you so much. Salamat Sige. din po. Opo. So naghagad din tabang tabi sa barangay Ginubatan, Bato, Catanduanes. Ifo-forward ko tabi so sa indong text kay Governor Boboy using yung sa tuyang natatada pang koneksyon ning komunikasyon diyan sa Catanduanes tabi yan. Ito i-forward ko ini na mga mensahe. Hopefully ma-receive mo tabi Sir Boboy diyan sa imong number sa contacts hanapon ta go so sa iyang so number ngunyan na pigagamit na natatada na kunyan na komunikasyon ni Gob Boboy ayun. Sige tabi. Kwanta pa check ta itong so kunari si Bina. Ani yan. Sige ta forward ko tabi ang sa imong mensahe. Okay, ang number is sandali. Tabangan tayo ng Catanduanes tapig bubumban si dadumaning bagyo. Ay na so bullpen naling nawara sa bullpen. Pigamit ko kasubago. Pasubli daw tabing bullpen dyan, kuhan. Uyaw nito digdi. Bad naglakaw sa bullpen, tabi. Subli lamang bullpen. Ay, surat ko ining number. Sige. Tanganing maipabot kay Governor Boboy. Andali. Moriel Ternate. Bahay ito. Ang number is kanag-text 0995-4782-535 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Sige, apudan tagiraray si Goboboy ipakwanta ining number na ini ipa-verify ta mas magayon na kunyan tagiraray ma-confirm ta kay Goboboy kunar si kunda ipaabot na lang ining number po tatibad kunda pa ito makaabot tulos-tulos sa text messages Sir Gob opo na ipaabot ko na tabi duman sa globe number mo tabi pero mas maray na i-dictate ko na lang po so number po tabi Sir Goboboy. Pa-Viber na lang po. Pa-Viber na lang. Pa-Viber. Sa Viber. Pwede duman. Sige. Kung globe, de kaming globe, down ang globe mid. Pero kung sa number ko, sa globe, sa Viber lang ang globe number ko or smart number ko. Sige po. Sige po. Copy po. Tabi. Sige. Tatabangan ta ini na masalbar ang buhay kan mga personang ito tabi kay digdi or digdi na lang tabi so dali yan pigatabangan ta po ang Catanduanes kaya day nagsimbag tabi taday na po ning globe kwan dyan day na ning kunyan ining signal dyan sige
o yun na. Yun na ito sa barangay una sa post sa Facebook Tigrelay tabi muri dai bali ipakwanta ini pax di baranta kay Gobna Boboy Moriel Tarnate akan barangay Ginubatan Bato Catanduanes. Sige. Harong ini na may mga evacuees. Sige tabi yan na sitwasyon tabangan tayo ni. Dali lang po ha. O yan tabi Gob yan naipasa ta na kay Gob na Boboy diyan sa command center sa Virac mismo tabi yan na sitwasyon diyan sa barangay Gidubatan Bato Catanduanes na ngaiponing rescue tadlinaog na nin tubig an harong dakol na mga evacuees tabi yan na scene na hiling na tabi kan sa tuyang gobernador diyan sa Catanduanes. Sige, sa pangaran kang bilog na puwersa ka na news team and siyempre ka na 97.1 OKFM and digdi sa DCGBAM sa News Bay sa technical. Salamat kan sa inyong pagantabay. Masunod tulos si News Director Mardela. Then taod-taod babelta naman ako alas 3 nin magahon kay alas 3:30 hanggang alas 6 nin pagkaaga. Ingat po tabi and mag-antabay permi sa DCGB asin sa 97.1 OKFM and padagos na mga G asin manarig sa mahal na Diyos. DCGB Typhoon Pipito Special Coverage. Horacio Imperata laban sa mga bagyo